Segera kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Selamat mengikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis shalihin. Wa ila ma yahulu bainahu wa bainad darajatil ula, wa yu'riduhu li tulil hisab, wa yusamma dzalika halalan. Dan na donya nyang hana manfaat akhirat kepada barang-barang yang menghalangi di antaranya dan di antara segala derajat yang tinggi, dan dipeudatang akannya hamba bagi panyang hisab, dan dinamakan akan demikian akan halal. Na meunoe lom, donya nyoe hana geuadeueb, teutapi han meurumpok deurajat nyang tinggi gara-gara jih. Óh lheueh nyan beurakibat keupada panyang hisab singoh di akhirat. Nyan geukheun donya haleue. Halaluha hisabun. Geuhisab, peutanggung-jawaban. Wal basir ya'lamu anna tulal mauqif fi arasatil qiyamah li ajlil muhasabah aidan adzabun. Dan ureuëng nyang punya mata hati tahu ia bahwa sungguh panyang deueng mauqif pada padang-padang di kiamat karena untuk muhasabah pula azab. Faman nuqishal hisab udziba. Siapa yang didetilkan akan hisab, niscaya diazabkan akannya. Ureuëng nyang cerdas pasti geupandang treb hisab nyan pih azeueb. Treb hisab. Hai deh keu peugah ju. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya nyang mandua saleh, nyan dek na treb teulat. Meureutoh thon ah. Meureutoh thon. Geujeuet leubeh afdal gasien. Kan ci timang ilée, ci timang ilée, ci timang babi. Meusu ureuëng kaya taat, saleh. Ureuëng gasien taat. Teuma dua tamong lam syeuruga. Pi pajan tamong lam syeuruga? Meureutoh thon awai ureuëng gasien. Nah, meunyoe meunan kiban mah? Ci-ci peugah peutimang. Hai hana geuadeueb memang, man teulat mantong waiting list. Tamong lam daftar tunggu dah. Nyang fakir, meureutoh thon awai. Kira-kira, meusti geutanyong bak tanyoe, teuh cok. Cok gasien taat, ya. Nyoe na. Gasien udeb susah inoe lam donya nyoe. Seb. Keupeue? Mangat awai tamong syeuruga. Pih beutaat. Maka teupeugah fakir nyan afdal. Meunyoe jroh fakir, sibeugét fakir mantong. Cuman, karena hana teuntée aslah, kadang gara-gara fakir nyoe rhot lam maksiet, ka kheueh leubeh aslah kaya. Teutapi teutap hana afdal. Hai ureuëng telepon, salah satu nyang keu meureutoh thon teulat. Kiban kira-kira? Meusti tatuka ureuëng. Pucok kaya inoe lam donya puluhan tahun, padum ploh thon. Tapi preh 500 thon teulat tamong syeuruga. Beuti tanyoe peue? 500 thon keuhilangan seunang. Ka nyoe? Jadi peue sit teuma? Teuh lagée nyan? Teuh lagée nyan sampah nyoe ka kheueh. Tabeuet ju keudroe teubah beugaséh keudeh. Nyang meunan? Mah jeuet kaya? Jeuet. Asai rhot lam taat. Teutapi, tanyoe geuadeueb hana, man teulat sagai. Ruang tunggu deh, preh. Dit teulat siuroe-uroe ada masalah. 500 thon. Ci bayang lé 500 thon. Antom pernah peungalaman udeb lam donya 500 thon. Tapi deh bak preh syeuruga 500 thon. Geujeuet anggap jih maté beulam keuadaan gasien. Hah? Bèk hawa that katanya. Jadi mana, ya Allah, neubi lôn beugasien meunyoe jroh leubeh. Nyang talakée nyang aslah. Meunyoe aslah kaya, kaya. Meunyoe aslah gasien, ka keuh gasien. Tapi meunyoe aslah gasien dua boh meurumpok meunyoe dia gasien. Gasien taat, lheueh aslah afdal lom. Kaya taat, aslah gét cit asai taat. Tetapi hana afdal. Yang penting aslah. Yang paling gét mandua na. Ma watée lagée nyan kiban? Ya, saboh sikap ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah, kaya gasien nyan hana persoalan, asai jroh. Nyan sikap nyang beutôi. Gasien, ya gasien. Kaya, kaya. Asai kiban nyang jroh bak Allah. Bék masalah. Bék watée gasien, hana mampu lé geudeh. Eh? Habéh teumakot, habéh menderita. Oh gasien, biasa. Kaya ya, kaya. Ka kaya. Hana sombong ngon kaya nyan pih. Hana sapeue pih, hana jeuet keu masalah that. Oh gasien. Hana peususah, hana menderita pih. Hai meunoe mantong, oh ka gasien, mita sagai beumeureumpok meureutoh thon awai lam syeuruga. Peususah that mah. Kaya bersyukur. Tetapi berarti peue? Tanyoe hana peureulée sombong, hai ureuëng gasien taat jih. Ngon nyoe. Geujeuet na ureuëng-ureuëng awai-awai, siat watée maté geuuseuha ju beulam kondisi gasien. Beuawai ju meuseudeukah ju di mandum. Beumeureumpok martabat fukara. Kadang ban ka kaya, ka na modal untuk laloe ngon donya nyoe. Ya? Jadi neujak na ho tajak, na peue tajak, na. Jadi neujak meubloe, na peue tabloe. Nyoe na mukai, nyoe pai mukai, ideh Jakarta, na ngon tajak. Habéh watée tanyoe bak tajak-jak nyan. Mai tanyoe hana sapeue na, boh taneujak teuma. Ya? Alah, tajak seubiji ju keudroe. Dileubut deuh seubiji. Ya? Ti hana taho tajo. Ka biasa meunan. Peue jih. Gét teuh tanyoe meunyoe seunang. Biasa tanyoe gét teuh hana taho tajo. Ya, udah makan gede ka, ya, memang makan mandum. Ha. Nyoe meunan. Nyoe. Nyang penting lurong teuh laloe taju. Iz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Halaluha hisabun wa haramuha adzabun." Halalnya dunia geuhisab, haramnya itu azab. Wa qad qala aidan, dan sungguh berkata ia Rasulullah pula, "Halaluha azabun." Halalnya itu azab. Halal azab cit. Cuma kiban azab, illa annahu azabun akhafu min azabil haram. Kecuali bahsungguhnya halal itu azab yang lebih ringan daripada azab haram. Hai panyang sagai, panyang hisab. Sabab hakikat azab geutiek lam nuraka. Pih inoe panyang hisab. Untuk bak hisab beuna niat kebaikan. Geujeuet peugah lam kitab, tanyoe tamita raseuki beuna niat keubai. Tanpa ada tujuan kebaikan, nyan akan panyang hisab meunyoe halal. Hai meunyoe hareuem cit ka azab. Bal law lam yakunil hisab lakana ma yafutu min darajatil ula fil jannah, wa ma yaridu alal qalbi minat tahassur ala tafawutiha li huzuzin haqiratin khasisatin la baqa'a laha huwa aidan azabun. Malah, jikalau tidak adalah hisab, sungguh adalah barang yang luput ia daripada derajat yang tinggi dalam syurga, dan barang yang datang ia barang di atas hati daripada penyesalan di atas luputnya derajat yang tinggi, karena bahagian-bahagian yang hina, yang buruk, yang tiada kekal baginya, dianya pula itu azab. Malah tadeugedi ka jeuet cit, hana geuhisab. Tetapi gadôh derajat nyang tinggi kan? Hai derajat nyang tinggi. Hai tanyoe niet amal karena le watée takorbankan kepada sesuatu yang hana manfaat u akhirat. Mangkon rendah derajat di akhirat. Man rendah derajat hana manfaat derajat nyang tinggi pun nyan geupeugah jeuet keu azab cit. Oleh nyan timoh lam até penyesalan. Penyesalan nyan pasti karena na rasa pahit yang tarasakan, na penderitaan yang tarasakan, ma na menyesal kan? Ha, na kegagalan, tinggal menyesal tinggal uroe akhirat. Wa qis bihi halaka fid dunya idza nazarta ila aqranika wa qad sabaquka bi sa'adatin dunyawiyatin. Kaifa yataqatta'u qalbuka 'alaiha hasrat ma'a ilmika bi annaha sa'adat munsarimatun la baqa'a laha. Dan kias olehmu dengannya akan halmu dalam dunia, apabila engkau tilik kepada teman-temanmu, dan sungguh mendahului mereka itu akan kamu dengan bahagia-bahagia duniawi, bagaimana putus hatimu di atasnya karena penyesalan, beserta tahumu dengan bahasanya itu bahagia yang hilang, yang tiada kekal baginya. Lagi yang pahit dengan segala kotoran-kotoran, yang tiada bersih baginya, maka apa halmu pada luput kebahagiaan yang tidak meliputi oleh wasaf dengan besarnya, dan putuslah segala masa-masa tanpa ada habisnya. Ha, meunoe mantong bandéng nyoe lam donya. Watée takalon lam donya nyoe berhasil ngon geutanyoe dalam dunia nyang leubeh jih ukeue, itanyoe tinggai likot, nyan pih peudeh teuh sit. Ya? Hai meusa peudeh teuh. Ijak Malaysia jih, kok hebat kai. Hana meuho-ho, sidroe kok hana meuho saho. Weueh, sidroe padahai pike. Padahai nyan donya, tateupeue nyan dudoe. Até maté santeuk cit. Nyan até maté jih ngon droe kusaban cit. Mandum-mandum hana sapeue na keudeh nyang na amai akhirat. Tetapi tetap na peudeh kan? Meuri keutinggalan teuh, meunyeusai teuh. Peue lom ideh, até uroe akhirat. Takalon ureuëng laén, lé nyan tanyoe hana cara. Keuneuk woe donya lom hana lé. Hana cara ibadat di lam donya, beuramal lam donya. Walau donya hana woe lé. Lheueh nyan hana mungken tarubah na harapan keu depan. Nyoe keuh teuk na harapan, ék tingkat tinggi lam syeuruga, hana lé harapan. Nyang keuputusan nyang ka na hana beurubah lé. Ha, pasti teungoh meunyeusal. فكل من تنعم في الدنيا ولو بسماع صوت من طائر أو بالنظر إلى خضرة أو شربة ماء بارد فإنه ينقص من حظه في الآخرة أضعافه. Maka tieb-tieb ureuëng nyang beunikmat-nikmat lam donya, walau deungon deungoe suara daripada cicém, atau deungon tilék keupada hijau-hijauan, atau minum air nyang dingin, maka sungguhnya mengurangi ia daripada bagiannya di akhirat beberapa gandanya. Tanyoe inoe teutajép ie. Tapajoh bu untuk meuseunang-seunang. Hai ka kureueng lam akhirat. Boh ka. Nyoe tajép ie tanyoe untuk mangat tapeubuet ibadat. Kôb jai pahala, teugeubalaih deh kôb jai pahala. Man tajép ie nyoe kon untuk tujuan niat keubaikan. Cuma keuseunang-seunang sagai. Mangka geugadôh tajép. Meunoe hana meunyeusai teuh. Até trok akhirat pasti meunyeusai. Sama-sama jép ie inoe. Jép ie, sidroe jép ie untuk sehat, mangat ék peubuet ibadat. Saboh meja ju jép ie. Sidroe teuk kon, cit keu mangat sagai. Man nyang meurasa mangat lam donya keu sama-sama. Tapi sidroe nyang ka geumita mangat. Geumita keukuatan untuk beramal. Sidroe teuk geumita mangat. Seubeuna jih nyang mangat nyan dak tamita hana tamita, watée mangat, mangat sit. Tapi kareuna sidroe na niet keubaikan, meurumpok jai that pahala. Sidroe teuk hana. Hana rugoe. Teutrok uroe akhirat, uroe nyan jih na gara-gara jép ie uroe nyan. Kok macam meurumpok pahala dui. Sidroe keukuatan, padahai saboh meja jép ie. Peue sabab? Laén tujuan. وهو المعني بقوله صلى الله عليه وسلم لعمر. Dan dianya itu yang dimaksudkan dengan kheunnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Umar radhiyallahu an. Peue neukheun lé Nabi bak Saidina Umar, "هذا من النعيم الذي تسأل عنه." أشار به إلى الماء البارد. Ini daripada nikmat alladzi yang dipertanyakan daripadanya, mengisyarah dengannya kepada air yang dingin. Ha, bak jép ie nyang dingin, neukheun lé Nabi, nyoe ka neutanyong deungon lé Allah uroe akhirat. والتعرض لجواب السؤال فيه ذل وخوف وخطر ومشقة وانتظار. Dan mendatangkan bagi jawab soal padanya pertanyaan itu kehinaan dan ketakutan dan bahaya dan berat dan menunggu. وكل ذلك من نقصان الحظ. Dan tiep-tiep demikian daripada kureueng bagian. Karena gak tanyong-tanyong singoh. Nyan watée geubah, woi, yak teumanyong hinan ka sép teumakot, nyoe peue ka deh. Nyoe peue ka hai, ai gai meuheu, ai gai dia bak jalan, pinggir ikeu, nyoe peue ka. Ya, dia gai ke pinggir kan. Ya, ureueng laén hana tanyong, lewat, lewat. Lewat, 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 stop. Nyang yue stop malaikat jaga nuraka, nyoe peue ka droe. Ha? Tahu ureueng laén lewat, tahu, teu itayo ka. Nyan hina ilepon. Tanyoe hana mulia dan lah. Hina. Ureueng jih awak hebat-hebat lewat aju, hana tutop-tutop. Nyang lheueh nyan teumakot lé tanyoe. Nyoe peue ubit, peue ubit beuramah nyoe. Lheueh nyan nyoe meuramah pih ka bacut-bacut nuraka. Jadi macam masalah dia. Toe ideh. Gara-gara jih bacut. Cuma meunyoe haleue lheueh dudoe. Man bak itheun-theun nyan boh peue lheueh teuma. Meunyoe inan dah keu itheun siuroe peulheueh lom, eh? Bebas juga SP3. Ya, ka bebas. Nyoe ideh bebas ideh, treb-treb, macam-macam nyan. Oleh nyan lah uroe tarek lam haru-hara. Jadi nyan ka jeuet keu kureueng cit, keuhinaan juga. Lé nyan na masyakkah, lé nyan preh lom. Dan ikira nyan bagian kureueng, kureueng jatah di akhirat. Walidzalika qala Umar radhiyallahu an. Dan karena demikian berkatalah Umar radhiyallahu an, "I'zilu anni hisabaha." Jauhkan olehmu, hai mereka itu, daripadaku akan hisabnya yang dingin bunoe. Watée geupeugah lé Nabi, nyan, ié nyan singoh geutanyong uroe akhirat. Dudoe Saidina Umar, "Ka cok ka pindah lé keudeh." Nyan Saidina Umar geuhindari trok bak teumanyong. Watée geupeugah Nabi teumanyong, ka geupindah keudeh. Geutanyong, "Oh, pané, meunyan pih laén na lom." Ngon lôn pike han kuteujeuet. Inoe donya tapi. Hina kana bihi atsyun fa'urida alaihi ma'un baridun bi aslin fa'adarahu fi kaffihi tsumma imtana'a an syarbihi. Ketika ada dengannya itu haus, maka didatangkan di atasnya akan air yang dingin dengan madu, maka memutar ia akannya air pada telapak tangannya, kemudian menegah ia daripada minumnya. Nyan ban. Watée Saidina Umar grah geuh, imék ié, iboh madu di dalam. Oleh nyan geupeuduek bak paleuet, geuputa-puta, cawa-cawa, na madu dalam, nyoe mangat hai. Ban geuh nyan dudoe. Hana jadi hujéb. Pakon hisab. Mungkin hana niat kebaikan, hana teuh niat kebaikan nyoe. Nyoe jeuet keu hisab. Cok pinah aju. Hai walaupun hana hareuem keudeh. Karena Saidina Umar mita tingkat yang tinggi kan. Kesimpulan jih peue? "Fad dunya qaliluha wa katsiruha haramuha wa halaluha mal'unatun illa ma a'ana ala taqwallah." Maka dunia sedikitnya dan banyaknya, haramnya dan halalnya itu dikutukkan, kecuali barang yang menolong ia dari takwa Allah. Donya niet ngon le terkutuk apabila han jeuet keukuatan bagi takwa keu Allah. Tapi meunyoe peununjang untuk agama, peununjang untuk kebaikan nyang geupeurintah lé Allah lam agama, nyan hana terkutuk lé. Nyan ka gét. Meunyoe kon jih sumber keukuatan bagi takwa kepada Allah, itu untuk melakukan kebaikan nyang neupeurintah lé Allah, ha, nyan hana makna. "Fa inna dzalikal qadra laisa minad dunya." Maka bah sungguh demikian kadar tiada ia daripada dunia. Yang peununjang untuk beramal dan berbuat baik, nyan hana geukira keu dunia. "Wa kullu man kanat ma'rifatuhu aqwa wa atqana, kana hazruhu min na'imid dunya asyaddu." Dan setiap siman yang adalah kenalnya man lebih kuat dan lebih detil, adalah takutnya daripada nikmat dunia lebih bersangatan. Ureuëng nyang brat seumiki, jiôh seumiki, sampai trok uroe akhirat, nyai gobnyan watée na nikmat dunia timoh rasa teumakot. Nyoe peue lé lôn? Peue jeuet keu hadeueb nyoe, peue jeuet keu lurông nyoe, macam teumakot. Watée susah seunang. Nyoe ilôn ka geubi susah, nyoe ata geubi-bi keu nabi ka keu lôn. Ata geubi-bi keu para rasul ka teujadi bak lôn. Hai susah kan, nyoe cobaan tu. Ya, seumoga nyoe beutôi-beutôi nyoe na rahmat lagée geubi keu nabi, ya. Watée beuseunang, nyan ka susah. Nyoe peue lé? Ya, curiga geuh. Nyan tanyoe kan su'u teuh. Hatta inna Isa alaihissalam wada'a ra'sahu ala hajrin lamma nama summa ramahu. Sehingga bahwa sungguh Isa alaihissalam geupeuduek ia akan kepalanya di ateueh batée manakala tidur ia, kemudian melempar ia akannya batu. Id tamatsala lahu iblis, karena menggambarkan baginya oleh iblis, wa qala, "Raghibta fid dunya," engkau gemar pada dunia. Sehingga Nabi Isa kiban sempurna, ya. Watée geuéh geukaleueng aneuëk batée. Trok Iblih, ka galak keu donya, ha? Gucok hi geurong aneuëk batée. Geupinah. Ha, geupinah aju. Wa hatta inna Sulaiman alaihissalam fi milkihi kana yut'imun nas lazaizal at'imah, wa huwa yakulu khubza sya'ir. Sehingga bak sungguh Nabi Sulaiman alaihissalam pada kerajaannya ada ia memberi makanan akan manusia akan yang bagus-bagus makanan. Padahai dianya itu makan ia akan roti syair, roti langla. Faja'alal mulka ala nafsihi bihadza tariq imtihanan wa syiddatan. Maka geujadi ia akan kekuasaan di ateueh dirinya dengan ini jalan akan cobaan dan bersangatan. Ha, sehingga Nabi Sulaiman bah, tiban geupeulaku roh-roh. Geuhnyan keu raja donya. Nyan teugeubi keu manusia makanan mangat-mangat, keudroe geupajoh ruti. Ruti hana mangat geupajoh. Keupeue beusikap lagée nyan? Geuhnyan geujadikan keukuasaan geuhnyan sebagai cobaan geuhnyan. Hai sidroe raja, kan mampu dumpeue, tapi keu gob geujok nyang mangat-mangat, geumita pahala. Keudroe geuh, geutheun droe geuh geupajoh. Mah jeuet geupajoh hana, hai leubeh meukeu gob na geujok. Pi keudroe geutheun susah. Geutheun hana mangat. Keupeue geucok sikap lagée nyan? Karena geu-uji droe keudroe. Na geuhnyan. Geujadikan keukuasaan geuhnyan sebagai coba, ya, geu-uji droe keudroe, hana payah preh geu-uji lé soe laén. Pakon? Karena nyang paleng brat nyang keumeunan. Na, na, tapi han tapakai. Fa inna sabra an ladzaizil atimah ma'al qudrah 'alaiha wa wujudiha asyaddu. Karena bah sungguh saba di ateueh mangat-mangat makanan beserta kuasa di ateuehnya dan adanya itu lebih bersangatan. Theun droe watée na nyoe leubeh brat daripada theun droe watée hana. Soe brat? Mampu tabloe, mampu tahasilkan, tapi tatheun. Ngon hana mampu. Soe brat peutheun? Brat peutheun tai mampu. Hai nyoe, alah keupeue teuh donya sabab hana. Beurangkat. Tajok keunoe kon, tajok keudeh kon, oh, tamita hana, ya. Jangankan nyang pre, nyang mutang pitan. Dudoe baru takheun, "Ah, donya mandum." Ya, beurangkat jeuet, sabab tadoe tajok. Aduh, donya mandum padahai kon. Oh, tajok ka lheueh tak usah na meurumpok. Ha, na keupeue ku donya. Nyan beurangkat. Ci na, na mampu, bisa, tetapi tetap hana tatinggalkan. Nyan nyang hebat. Walihadza ruwiya annallaha ta'ala zuwiyad dunya an nabiyina sallallahu alaihi wasallam, fakana yatwi ayyaman. Dan karena ini diriwayatkan bahwa sungguh Allah Ta'ala neulipatkan akan dunia daripada Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam, maka ada yang dilipatkan akan beberapa hari. Wa kana yashuddul hajra ala batnihi minal ju'i. Dan ada ia Nabi mengikat akan batu di atas perutnya daripada lapar. Karena nyan keuh Allah neupeugah keu Nabi geutanyoe, neuisolasi dunia dari Nabi, sehingga kadang-kadang meuuroe-uroe hana makanan. Memang paling mita hana. Si hana makanan. Uroe-uroe. Pi Nabi. Sehingga payah ikat aneuk batée bak pruet karena deuk that. Deuk-deuk. Pi Nabi. Lé hana piôh peujuangan. Ya, nyoe tanyoe keumeunan, pajan sit taberjuang deuk teuh. Ya, baru beres kan beutroe lé, nyang tanyoe. Ya. Pai Nabi ka beuna peugah, hana masalah, deuk-deuk aju, juang-juang aju agama, mé aju. Hana peugah hase deuk teuh. Hana. Ya, tanyoe keumeunan. Macam alasan. Padahai si beuoro teuh, pane hase tapeujuang agama, hana beres ekonomi. Tanyoe pruet deuk pane beres, hai untuk tanyoe ka beutôi sesuai dan beutôi ya. Padahai nyang geupunoe Nabi kon lagée nyan. Apapun kondisi, tetap han jeuet keu alasan tertinggal kebaikan-kebaikan. Nyan nyang beutôi. Meunoe nyoe, tamong syeuruga preh kaya ilée. Itu han ka geupeugah deh. Nabi ka geupeugah. Makin gasien, makin bagaih tamong syeuruga meunyoe taat. Hai rayeuk saba. Hana preh kaya. Yo ka beudai dio, hase tamong syeuruga meunyoe hana kaya. Aneh lagée nyan. Boh kaya, boh gasien, tamong syeuruga. Bék jeuet keu alasan. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi jamaah. Terima kasih Anda telah mengikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Sampai jumpa pada episode berikutnya.